Welcome back guys, a reaction video. Dah kaneka video ko pamatang sa reaction ng sa season. Teng ipnya subhay pi ki Parallax ki jungi ki ba ju Christian na kapor siya kapor. Kermen scam ba pidang Christian shu ya kini ki reaction video jungi ka pamanta ka ba pala pelai ya ka senali jungi kirnya ng room ka ba kerteng juga video kadai ngadang up ya pi ngadang up ya pi Parallax te kaneka video ro ngidang up ya pi bay but share ya kaneka video jungi ki ba ju Christian ini Tiki bala akha kaneka music video ide Sherilyn Khongwar badi Madiang kerteng siya jeng Madiang pisip Beer balls basawe mai. So hope you like it guys. Let's start. Lamti Shai production. Okay, it's loud there. Naka film kajug coming soon. Kajug kemana? Kajug kayu. Kajug na Lamti Shai channel. Wow. Thinking. Oh, actress lebar. Mau, padang yang school. Kan mau kan bipijay itu. Dia saya betul sisi teksnya. Wow, lagu ni kau ngap nanti. Yo, coba dia baca. Tentang Abi Madiang. Itu apa ni, Pak? Oh, saya. Madiang itu barang-barang. Guys, mayar music video. Model siap. Istri fitnah. Ayo tali pasien sliwa. Lano pensil tu baka ya pi bandu Lano pensil tu baka ya pi bandu Busi nakwa ban poya bakri hakaja kabangamu
itna video arab itna ada spesial tapi bandroi man song ngulak ada nomor bala kerteng apa sikap kut barang setunat ngarung bas setunat shisha ya katu kencing ruai na kata kadau bangi salary action mu bajala kumta sa kerpa di piba semua bane share ka neka channel ka jungi kumju ya katu music video ba kisah mik lo ya katu ka film ka juk na kerpa di kirina iba direct ya katu ka music video but jure ya ke film juga nih kajuk semua direct lo ino bangalang kuah ban pe no ya kata ka film ke jombi nomor ban kalau sisa kata ke ruan le kepala show sisa yang ani nak on shoot berjalan nah sumbang mas so tiang ada so tiang nomor kata i so tenat bhai madiang ro kata lah aktor mana gitu lah apa di video da fikwa pe ek video jang madiang sampai aka launching shai production channel kila akan tasibuni komedian reng to pui perkhat men salong dai aktor kita kerpat ba bar bisa tenat kunjuru nang kersian ba kari kesi jungi dan kemas kembali dan sibun bagi aktor ke aktris ke artis ba kami yagi film ba per mar ba dapat stan jungi bagi salat kita ba ong boy sur kita ya lagi jong ong sur syong benan saya gede bania sarong ya lagi jong bat burung ya jong kiwero kita supaya kersian ada semi way habat ibengi duna petinti ba nang ba bidang la balik masuk ya kiba damat video jongi dan baca lagi nang guna oke karena sikitin arbitin Ini kan keren sekila bang pelat kerja lain dia. bang salat situai dan tangita biar kemen kami sekian doa di next video gitu nih semua saya share lagi ke music video please share like and subscribe okay